Cuireadh clownsúir é leis an trá telefíse Charlie. Bhí sean aine héad an níor híiseach a garcoghine gan de chéirí, áit a bhfuil teach siad ag muinte a hathaí iad inis Vicláin. Fuair ardúir gur seán macatihí túramí faoin trá ó hen cháirde an níor híise. Tuiseach na tíre ach sa dagan be ruíon chuine. Luatar forbert an Chalafurtse le Charlie Haughey, tig síre hir na Nisvikiláinige agus éire chumpóir sa tárna I meas seanna ascarí, fuair muinte na dúhíise sáraithne ar a bolatóir chun spóideach. Sin anna cheanna Charlie lán regette na a bhíh sé tá snó. Ach cadaí bread na seanna charad ar Charlie na srathe telefíse. Ní léon bhaintige leis an duine gur a bheithna gcuinéad. Duine cneasta bheith Charlie. Dúna bhfuilach má bár leis bhfuilach daine hagach istechad sa, bhí sé go ní cneasta, cardúil, caintach, ní ginn sé just láib thugann an ardas a rátáimid sa, bhí gur fadar I timppla ram. Bhí sé mest an daine. How am I meant to win an election, Brian? Capas go raibh sé annach rion, mar ag an rám sin, bhí lag ach na míoch sa tíre, bhí na triblóir sa túsceart, agus ó héamh sin capas go raibh ó héamh starde, vi sé annach rion. But ó héamh saoil persanta, Charlie mar dertha, capas níor ásrá hásta le sin, capas go bheith níos mhó béim bhean Charlie Marín agus ar a clón. Wel sé bhainte bhígan in Charlie na cheanna sé an ininis ó ahir agus má bheartúncalí. Bhí anna himar fada go Charlie I gultúr. Bhí anna himige san alaíon, rud nar tháinig trasta néchar, ginn sé anna chuidéireann de alaíon tódaí na tíre. Agus bhí anna himige I gceol agus ní tháinig éad mar sin trasna méallar Charlie. Am fáin fiachas ar glár a réid, agus gan is a go fact méollas, deafáil na bheith an drogaine, go linn sé hasa sé suas le tatseir agus na canaríile bhí timppla, but am sé gan inú bocáidí na bhúncaí hán, ní bhéh sa tlí haimid. Móraíocht, camaléireacht agus scanart folatíocht a luit leis go minic ach a gorcoghine is léir bhfuil áitir le aimsithe Charlie I grúithe agus a seanachas na naine. Seán Macatihig, nuacht TG Ceathair, níorcha chiaraí.